Hi, welcome to a Ronnie Richardson and Music and Movie Now production. Y nos ta Tribuna Popular bibo manera como acostumbrá. Ay, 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 un weekend, un weekend pa bai recta, linea recta riba Pascu. Ay, ay, ay. Um, ki nos por usa? Nos gusta que llama pa bien na Ange Marie tambe haci aña den otro siman Ange Marie Mercera tambe haci aña hunto cu su sobrina Nacia Marie tambe ta bay haci aña. Ay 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 tanta cu sobrina masha pa bien for yabo aki tur cos bon y Henter famia di Boneiru mi manda kumindamentu na bel mi fe trempa mi sa mi sorry kuminda mi tanta ku mi subrinanan pa mi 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 manda ku saludo pa boso di Boneiru tambe di tur famia kumindamentu Alison. Bon dia bon dia bon dia bon dia bon dia nos te nos te yen animo yen smak yen gana. Mi bo sa, ese ta nos jingle, nos ese ta nos jingle. Ta spera e aña ki si Papa Noel corda manda, si tin dos manda un pa cuminsa, pero no casi manda nada. Of no Etienne? Nos tey. Nos tey, nos tey. Nami cuminsa cu, nami, nami. Mas famia Etienne cu si aña? No, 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 no sta cla, no sta cla. Si. A menos cu mi wene den programa anda bisa mi saludo, ha? Mi caps ta te pa riba ya. Di cu mi ya caba cuminsa cu su labornan. Si ta bon. A mi un saludo sobre Dios pa mi amiga, mi amiga, amiga di mi mama anto. Nos famianan te aña na banda abou. Señora Bila, so Bila ta e señora ku yama oficio tur e meinta pa traha konta ku mama, so e sa ku bo tin ku lanta tòg pa bai e programa. So ta saludo Bila, nos ta ei djasabra den kas di masha hopi hende pendiente y manera semper scuchando e programa mi ta aprecia tanto di aki mi ta bay misa ma bay misa aurora pa tende Etienne awe awe mi ta mi ta na Coromoto den bo bario ma wak rond mi no mira nunca un guy largo sali sali cabes mi ta bay leu mi ta subi sa di pa bo sa hasta te te mi di tabo te so ta tin un candela chikito den misa na Coromoto mi ta mi ta pilata ki yo mi di bo ta wak rond mi so mi di Etienne ta kidenen pero no tabata tey tabata un señora Ku ta traha na un kantor konosí, ta di e mis promé biawe, mi ta kere p'esei e e fen di fènan e stòp ku ta di fènan ku e kandela, pero un akshon rápido di un bon un bon siudadano a trese salbashon mesora den misa i tur kos a sigui mas masha bon mas un tremendo kor un señora ku a kanta un kanshon ei divine mi ke men master. Si bo sa, bo sa ku tin bon kantante den kor nan tambe tiene, maske si bo por bai Miss Aurora. Osea no, mi tin un par di konosí den e e e kor Moment of Praise, nan bisa mi no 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 tin nodi drenta pasobra nan ta kanta pa mi, ke men. Ma ta ke ta Konfia nan. ta un bon ta un bon desishon Siori. E siman aki tiene. Oy, ay ay, ay ay. Mi ta kere ta bon ku nos pon aña, aña kusa wak nos aña. No se bezig, no se bezig, ta Ok. No se keda, want want es sorpresa pa una cosa. Viste, llaman a, es un promé, capa es otro. Sí. Sí, no, no se bezig, estoy buscando dos confirmación aquí nan. Oficial, no, no hay poner así, que no estoy buscando confirmación. No, oficial, nos pero cosnan tiene semper, cara. manera nos acostumbra caba, si nos bin con informacion ta senta. Sí. No tin discusion, mi que tin años nan go sigui, nunca nos no bay, ni se bay corte, ratifica, No, eh, no. eh, nadie sin nan, dus. Ni el día de Simplemente. London. La tía de mi ¿no? Sí, bo no bien, bien. No, bro. Hey, mister. Happy birthday to you, Mr. London. Hey. No sé. ¿Quién se lía? ¿Quién se lía? Prome Minister. Señor Prome Minister, bon dia, bon weekend. Kon ta bai? Spero ku Meneer Minister ta den bon salud. Tur kos ta bon. Kontentu? Tur ta bon. Ta forte aki. Mi ta magina mi, señor Minister, tambe di mi parti tambe un bon dia. Mi, mi ta magina mi ku bo no a drumi e dianan aki y ayera tampoco. Ayera Y a mi sigur ku no. trempan, ayera sigur, bon, kisas ayera nochi si bo drumi bon, ta keda un peso bafe bo lomba. Mi ta korekto den mi ponencia te aina, señor Minister? Bon, nos ta purba drumi bon tur dia, anto pa lanta meinta bai traha atrobe. Bisa nos ku dos, dos glas a clash ayera nochi. Ablin? Wende a konta nos ku dos glas, dos glas a clash. No, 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 no. Mi, mi, mi sa na ki bo ta referí. En todo caso, Of is het nou, clashmento di glas no ta zona mi algo safe fácil. Of No, in, no, in, in ook Duits, clash. wat zeggen we in het Duits? Die kogel is door de kirchie. De kogel is door de kerk. No, no, mi sa, mi Tampoco? sa. Tampoco. Señor minister, nos a comprende ayera cu tabatin un dia hopi pisa, discusionnan bay bini, presentacionnan den Raad van Minister den Forti, y mi a comprende cu a yega asina leu cu a yega un acuerdo cu e compania Clash pa tuma e refineria over. Bon, na bisa asina ki nos ta tin berdad un presentacion, un update, manera nos a pinta haña ultimo simannan di e team cu ta negoshando cu Clash, y locual mi por bisa, mi no por confirma cu tin un acuerdo ainda, pero cu nos ta hopi cerca di yega na un acuerdo cu Clash. Esey si mi por bisa ta e status actual. Y mi ta kere cu e partidonan y nan abogadonan ta trahando riba e ultimo puntonan pa ojalá nos yega na un acuerdo cu pronto nos lo por anuncia tambe. Esey ta nifica, señor Minister, cu nos ta bay over na un compra ahora, no? Bon, esey ta un opcion. Como cu nos no a firma ainda, mi no por bay den e detayenan. Locual mi por splica ta cu E comision tin e mandato si, esey ta for di comienso di aña, si mi ta corda april mas o menos, despues cu a evalua kico kisas por a bay miño den na e momentonan ey, cu ta despues tambe cu motiva a retira for di e proceso y ora e PMO actual a evalua nan a bisa cu mirando e cantidad di inversionnan cu mester haci cu ta den shenes di miyones di florin kisas Si hasi posibel pa nan por inkluí den e teaser ku nan a manda pa mas ku shen kompania e opshon pa por bo bisa kumpra e instalashonnan. I ora nos papia di benta akinan nos mester definiele komo lo siguiente, ku nan ta haña e terenonan i instalashonnan etcetera den erfpacht. Ke men di ku no ta bende of nan no ta bira doño di e terenonan den e sentido di eigendom manera nos conoce, pasobra ta terenonan toch cu tin balor strategico pa pais, anto e ora ey e opcion ey ta duna e posibilidad pa companianan por haña e ora ey terenonan den e erfpacht y berdad e ora ey manera nan ta bisa e opstallennan tambe ke mene instalacionnan. pa nan por hasi invershonnan i bon operá e refineria. Anto nos a ripará si ku despues ku a amplia e mandato di e PMO a bini mas interes i tambe kompanianan ku den e promé buèlta na Moni Papia no a mustra interes den e refineria. Dus mi por konfirmá si ku esei ta un opshon ku nan ta tin mandato pa negoshá. Awor, señor, señor Prome Minister, den e programa ki señor Prome Minister a bisa nos ku nan lo no a kumpra tur e instalashonnan. Ta nifiká orinanan, anto si mi no ta ekiboká un palabra mitar mas o menos a kai. Esei ta e posishon ainda ku nan lo kumpra ora mitar di instalashonnan? Nan pone asina aki lokual e tim tabata negoshá i esei tambe ta den e e mandato ku nan tin pa wak kon nan por kompará ku e terenonan, instalashonnan ku tin awoki. I ora nos papia di instalashonnan Kòrabon nos ta papiando di refineria na Emmastad pero tambe Bullenbaai, e jettiesnan, tankinan etcetera. Ki ku nan mester a wak kon nan lo por yega na un akuerdo kaminda e operador ta usa ménos instalashon i ménos tereno. Manera di bisa un smaller footprint, di tal manera ku esakinan ta bin liber pa RDK huntu ku otronan por bini ku otro aktividatnan ku nos por trese, bo por bisa, mas kompania, mas empresa, mas trabou usando e terenonan. Ke men di bèrdat mi por bisa ku e meta en todo kaso un di e ophetivonan ta pa sòru pa bo bisa mak vrij terenonan ku aktual ta kai bou di e lis di PDVSA. E, señor Minister, e, mi no tende bo menshoná cru, pero cru tambe ta forma parti di e. Korekto. Cru tambe. Eigenlijk tur kos a forma parti di e kombersashonnan i un ophetivo ku nos ta tin tambe. Ku ta lógiko tambe ku eigenlijk cru mester forma parti di e operashon di refineria. Manera nos sa, dado momento ta tin un traspaso ku e kompania bin kai bou di RDK, pero e bo bisa maneho i operashon di planta di utilidat no ta un negoshi, manera ta bisa un core business. di RDK. RDK tin ku manehá e assetsnan, terenonan, propiedatnan, etcetera, i saka, bo bisa, aktividat i benefisio ekonómiko, krea trabou ku esaki, pero no di operá un planta di utilidat. Esei ta algu ku na modo di papia nos a heredá, pero esei e ophetivo komo tal ta pa e bin forma parti integral di e operashonnan di refineria i pues esei tambe bo bisa ta riba mesa pa e operador nobo tuma over, si. Un di kosnan ku mi ta kere ku tur hende loke sta hasi interesado mi ta ta e prijs. Mi no ta bai forsa bo tampoco si puntra insisti pa nos haña e prijs pasobra mi ta kere esei sigur lo bo no duna mi tog. Pero si mas o menos por nos benadra di forma aki ku mi por konkluí ku e pa loke ta trata di prijs RDK lo haña un kontribushon un tiki mas tantu ku loke e ta haña awor aki pa aña serka PDVSA? Bon, sigur a logra lo máksimo i mi por bai bèk. Mi ta kere e intenshon tabata sigur na momento ku a a zeg op e kontrakt ku e leasekontrakt ku PDVSA tabata e intenshon pa negoshá. Mi ta kere n'e momento ku PDVSA mes. Kisas un tercera parte acerca pa haci inversionnan pa negocia algo miho. Mi ta kere esey sigur tabata e meta di e gobierno na turno y pa locual ta e PMO e objetivo ta pa logra lo maximo pa locual ta entradanan pa RDK y pa pais. Pasobra pais naturalmente lo por haya impuesto etcetera pero pa locual ta RDK ta importante pa menciona berdad Ku den un situashon bo bisa ekstremo i no deseá ku no tin un refineria mas ta drai, no tin un operador, e ora ei práktikamente RDK no tin entrada mas na e momentunan aki. I ta p'esei, bin bèk riba bo pregunta anterior, nos lo ke mas empresa, mas negoshi bin establesé riba terenonan i fasilidatnan di RDK pa asina ei nos logra dos meta, unu, e tin entrada i tambe entrada ku ta mas stabil i sostenibel kaminda bo no ta dependé di un aktividat so, den kaso ki e aktividat di refinahe di petroleo. Biendo bèk na e kombersashonnan, bèrdat mi por bisa ku e tim a bin ta negoshá pa di diferente manera, Purba haña entradanan bo bisa for di e operashon di e refineria huntu ku invershon, pasobra esei tambe ta bon pa menshoná ku manera nos sa i mi sa ku tin debate riba e òf tin diskushon riba e kantidat. di invershon ku mester tuma lugá, pero na promé lugá bo tin un retraso, loke nan ta yama un backlog maintenance. Ke men bo tin un retraso den invershonnan i mester modernisá e planta, ke men mester bin sumanan kuantioso den próksimo añanan ku ta bai ku e operador nobo tin ku invertí. Ke men esei mester a logra. Banda dje esei natural, e refineria i terenonan tin balor. Anto, e balor nei, p'esei mi a menshoná awor ei, si nos ta papiando di un opshon di benta, bo ta hañ'ele den, por ehèmpel, erfpachtkanon. Manera, por ehèmpel, si bo tin un edifisio òf tin un diskushon último ei, si nos ta kòrda hospital, nos tin hospital, tin terenonan, einan gobièrnu tin ku haña un erfpacht bèk p'e. Dus esei ta un manera pa haña entrada, como bisa, anual, pero natural nos a pidi tambe e PMO pa wak si por haña cierto entradanan tambe for di e e operacion of volumen di e operacionnan. Te men di esei ta djis pa mustra cu tabata negoshando pa for di e e transaccion. Haña entrada pa RDK, pero no lubidá tampoko e parti makroekonómiko ku bo ke logra. Pasobra RDK naturalmente mester sòru pa e su entradanan, pero e tin ku sòru pa aktividat ekonómiko pa pais kaminda bo ta logra máksimo empleo, bo ta logra pa kontratistanan por haña un bida bèk, bo ta logra pa bo bisa KTK haña aliento i tambe naturalmente impuestonan etcétera i tur kompania. ku ta biba for di e aktividat di refineria aki ta haña entrada atrobe. Anto tur esakinan e ora ei bo tin ku deskontá, manera nan ta yam'el den términonan finansiero, i tres'el bèk na e momento di e transakshon i esei tin un balor total. Ke men di asina ei normalmente un proseso asina aki ta bai. I esei ta den e mandato di e team ku ta negoshando. Señor Minister, mi ta tin tres pregunta chikitu. Mi no sa ku Minister por kontestá nan den den die lié. Unu di unu ta ki dia ta verwagt ku Clash lo firma e orinan? Dos ta MFK a bisa ku e mester bin Staten. Tres ta ki dia ki ta bai pasa dia un di januari ku e trahadornan? Oke, hopi kòrtiku. Pa lokual ta Clash, manera mi a bisa nos ta. Hopi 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 seka ke men di si kos kana bon e dianan aki mi ta kere e firmamentu lo por tuma luga den den e siguiente dianan literalmente asumiendo atrobe ku nos ta yega na un akuerdo pa lokual ta e Staten natural nos a laga nos departamento huridiko WIZ i tambe abogadonan wak i un kos nos tin ku kòrda e terenonan instalashonnan tur ta propiedat di RDK, di un kompania, i den e kaso aki eigenlijk e desishon ei no tin no di bin Staten, pero akshonista naturalmente mirando e envergadura di e transakshon aki tin ku duna su su bendishon, laat mi pone asina ei, ke men di gobièrnu komo akshonista lo por tuma e desishon ei, pero naturalmente nos lo ta transparente i informá Comunidad y sigur Staten y duna nan tur e informacionnan di esaki. E ultimo pregunta, si, un di januari nos ta bezig ainda den conversacion cu PDVSA pa logra un bo por bisa acuerdo di transicion caminda nos meta ta pa un di januari Tur kos por sigui trankil, nos hasiendo uso di e lisensia ku nos tin pa salarionan keda pagá i naturalmente Refineria Isla tin un kompromiso tambe, mi no sa e kontenido, pero ku su trahadónan pa lokual ta afluyen i ojalá nos por logra tambe pa tin aktividatnan di mantenshon ta tuma lugá te na momento cu Clash tuma over. Esey ta locual nos ke logra den e proximo dianan. Señor Minister, Presidente, mi sa cu bo ora ta cortico, sino mi sa cu ami di dies ora bo tin, bo ta ricibi tambe e sindicatonan POC y APRI, pero prome ke esey toch e parti di cu un cos cu ta tongando hopi aña na Corsou, corda si mi amigo, colega, segun mi Cleopa mes y e ta diferente bia dilanti, ta cu produccion, cu por ehempel cada bari cu Nos produci guineanan lo mester cobra un cierto porcentahe of centen riba dje? Esey ta un dje posibilidadnan? No, esey ta un di e posibilidadnan cu cu ta wak. Anto di mes e parti ta parse mi a bisa cu e e team ta tin den su mandato tambe pa wak kico nos por beneficia for di e e volumen of e e operacion, si bo midi e berdad na Paris. Esei tambe ta algo cu cu a bisa tabata riba mesa na impone asina y pa locual ta polucion berdad ta bon pa menciona cu esei tambe ta cosnan cu e compania tin bay cumpli cune y gobierno y ya pa motibo di un vonnis tambe cu ta tin den corte tin cu bini cu regulacion mas stringente y mester duna e ora e compania un espacio si pa haci inversionnan pero e Tin ku bai kumpli ku regulashonnan di medio ambiente mas stringente ku tin awor aki, pero on day one e tin ku kumpli ku e hindervergunning manera Refineria Isla tin awor. Señor Minister, tur kos bon, felis dianan di Pasku. Danki, igualmente. Si nos no kombersá, felis dianan i mi ta spera ku nos por tin un temporada di di fiesta i Pasku trankil i naturalmente un aña binti binti Mucho mas positivo y prospero compara cu e aña aki. Danki. Oké, danki. Tur cos bon. Danki. Tur cos bon. Sí, danki. Bon. Tabata Prome Minister. Bo scuché? Djadomingo mi ta comprende cu djadomingo e glasan ta klink, nan ta clash, clash nech, no? Clash bunita, kling kling. Pero Etienne, bo tende. Ta cla caba? Tur cos ta cla. Tur cos ta cla. Bo tende. Bo scuché den prome. Kite partinan cu ta worde bende? Ay, para bo palabra, escuché. Da daki ta bira, daki ta Bo ta bira noticia, ay bira noticia numa awo. Sí, no, manera, manera bo explicaba, esei tabata e caso, cu um, tur cos ta cla. Ku lo bai firma ku ku Clash. E sumanan ta riba mesa, tur kos riba mesa, tur kos a wòrdu repartí. Ta un kuestion ku tin espasio ku ta keda terenonan mas tereno abrí. Un di konsekuensianan tin si i tin ku nos mester ta elo kuné ku lo bai tin ménos hende ku Clash lo tuma trabou pasobra e ta tuma ménos tambe di e refineria. Loke ta tuma ta Bullenbaai, Cru anto ku un parti di instalacionnan na na Emmastad. Un parti. Sí, correcto. Dus correctamente punto. Maar tin mester tanto hende sin mas. Y awor ki tin posibilidad pa otro industria, pa otro tipo di, mi ta imagina mi si cosnan cu tin cu tin relacion mas o claro cu refineria, actividadnan e bandanan. Bo ta bay habri un restaurant te kere den e area einanan. Dus RDK ta keda mantene e parti y di terenonan. Pais Kòrsou lo keda haña e erfpacht, e long lease. Asina nos ta kere ku tin un desaroyo otro ku nos no a ferwagt. Hopi na pasa su mes primeramente riba e parti di buska un operador, pero bèrdat ta ku mayoria hende a keda informá. Esnan ku a skucha for un prinsipio i esnan ku a partisipá tambe den e dia di informashon ku ku e e organisashon a duna na pa e trahadónan di API APRI òf di Isla kesinan ku e asuntu di benta ta riba mesa. Nos tambe a anunsiá kinanan na mas un okashon ku un di e posibilidatnan ta ku refineria ta na benta. Dus. Esnan ku ta huntu òf banda di señor Kenneth Gesberta por Sí, graag no ta bon pa nos señor Kenneth Gesberta. Ku urgensia nos ta yamando señor Kenneth Gesberta. Paso ta mas importante tambe pa mi ta kere pa hopi hende. Nos tin ki nos ke ègt konfirm'é. Sí, pasobra. Si no nos bai on air ku nele. Pasobra bo ta tin e hecho ku hopi no a keda kontentu òf parlamento anto no a keda kontentu ku señor Kenneth Gesberta no por a kontestá tur e preguntanan Ke ta tin den e siman aki, esei ta komprendibel, anke m'a bisa no pa broma, m'a bisa si mi ta ta medewerker di e minister ta kontestá mes dia, pasobra lo m'a kuminsá ku nota e pregunta den manera ku nan ta papiando, pasobra bo ta sinti kaba ku ta tur tur hende ker a papia den e reunion ei. Un kos inkribel, pasobra e punto mes ku ta e punto mas interesante, e punto ku e hendenan ker a tende ta Kon ta bay hasi ku mi sèn? Anto despues bo kuri ku tur komisaris, despues bo bari tur edifisio ku bo ke, tantu na Giro, bo bari bo mes hendenan den partido, so tin un dje miembronan di un partido politiko tambe ta komisaris na Giro, dus su frakshon ke bari tambe bai kuné, esei ta otro diskushon. Pero mi ta kere e main point, e loke ta kardinal ke nan kere tende, lòs di esnan ku a haña nan 10,000 florin so, Nan esnan ku tin 10,000 ke sa ke su mil ten keda den si of no. Bo tin notisia mi tin pa nan. No mi ta mi sa mi sa mi sa pero pero pa nos ke trankilisa nan pero si nos no haña señor Gisberto pa konfirm'é nos por bai on air kuné. Anto lag'é e ora achteraf e bin ninga pero. Pasobra pero bo no ninga no por ninga nunka pasobra nunka no hende a nos bin un notisia. Pero lokual bo sa ki mi ta sinta kuné ku e otro bankonan anto e koe ta e doló grandi ku mi tin ku ora bo ta duna notisia anto bo ta duna notisia responsabel kon bo ta midi bo momento ku bo ta duna un kos bai e kos di giro kinan nos a menshon'el un par di bia mi sa ku bo ta kòrda te mi di ku bo oyente ta bisando kinan ku nos ta kousa un run riba giro te mi ta kòrda bo a kontestá run ta e guy di Sint Maarten. No sa ku ta kòrda e parti di notisianan ku nos ta duna. Kiko ta susedé? As we speak tin dos banko ku m'a komprendé ku e afgelopen ultimo dianan nan a kore pisa riba nan pasobra ku nan ta tin miedu pa kos bai malu ku e foral ku e maneho. Anto nos tin e deber pa informá nos pueblo korektamente pero nos tin e deber tambe pa kuida Como medio responsabel pa bo no causa un run riba e banco of un run innecesario. Bo comprende? Anto enanan ta e balansa, no? Pasobra ora hende perde su placa ta bisa, homber, bo por bisa mi si. Nos ta wak cu telefono bay. Kisas ta Bo por señor bisa mi, Gisberta si. ta Bo por na bisa mi. liña. Anto e ora e Ta. pregunta ta, nos tin cu bis'ele? Pero si bo bis'ele bo ta causa run. Nos, nos tin. Nos tin ke nos na liña? Señor Gisberto ta na liña? Señor Gisberto, bon dia y un bon siman, bon, bon fin di siman. Feliz middag. Danki di mi parti tambe. Señor Gisberto, Stem, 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 stem zona. cansa. No, pero no estoy. Hopi bon. Señor Gisberta, e siman aki bo a wòrdu bombardiá ku un kantidat di pregunta, bo mester bisa 250 pregunta di tur índole. Bo a pidi dos siman di tempu máksimo pa bo por atendé esei, pero segun mi komprendé i konosé bo tambe tin bisa serka ku bo ta kla pa promé ku dos siman asina bo por presentá bo bai parlamento? Esei ta korekto. Lokual ku mi a bisa tur e konseheronan ku tabata te presente tambe, nos a pidi dos siman, na momento ku nos a pidi dos siman tabata na a base di loke ku nan mes a indiká nan. Ku e preguntanan ku a bini ku nan tin, pero m'a kontestá nan mesora ku tende ki nos a pidi dos siman. Entonces, entendiendo ku nos tin ku wara te dos siman yega, nos tin ku hasi lo máksimo esfuerso pa nos por kaba mas trempran pa nos por kontestá. Na e momentonan aki nos ta hasiendo lo máksimo, eigenlijk m'a pisa nan tambe ku si por pa nos por konseptá djaluna, pero si esei no logra, E ora ei sigur nos ke pa pidi pa Parlamento, den kaso aki e presidente, pa nos por inform'el ku asina e por kontinuá ku e reunion pa mas tardá e ora e 27. Tur esfuerso nos ta hasiendo pa nos por kontestá promé ku e aña aki òf promé ku e dos siman ku nos a pidi di tempu. Señor presidente, señor gezaghebber, bo ta ex gezaghebber un tempo si. Señor Gisberta. Señor Gisberta, conoce un persona, no pa broma que si tampoco, so tiene visto toma toma una mala visa, e ba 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 venir ayuda meneer Gisberta y cosas así, pero mi tin un feeling si cu no ta por nada so ba tuma e dos semana ey, sino ba tuma nan pasobra bo ta consciente cu bo hay espacio lo bo traha riba un solucion. Nos por verwacht cu e prome bia of e aña aki ainda cu bo bay parlamento, pueblo di Corsou siempre ta ser di mas importante tanto pa nos economia, pa nos confiansa bek, por spera cu señor Gisberta lo presenta algo cu nos por bisa heh, mi sa bo ta comprende mi. Mi ta comprende bo perfecto, señor Manuel, anto mi ta kere esey e punto ey bo mes a dal tambe e traha bo riba su cabes. Na momento ku bo tin ku bin kontestá preguntanan, i bo a bisa tambe un ta kontesta dje preguntanan ei ta bira esun di mas importante, importante ta pa bo tin un solushon. So, no opstante loke suai sea ken ta bai bira mi papia ken ta responsabel si òf no, lokual ku ama hasi den tur e dianan ku a keda aki huntu ku otronan traha riba un solushon, hasi lo máksimo pa nos por presentá un solushon. E ora ei ku kaminda sigur tur esnan, laga nos yama nan e deposantonan, e rekeninghouders-nan ku tin Nan sèn, den e kaso aki na Giro ku nos por bini ku un mensahe pa nan pa trankilisá nan. Nos ta trahando duru. Mi no ke duna awor e kinan kiko ta bai bira e resultado, pero mi por garantisá bo ku promé ku aña kaba i promé ku eventualmente mes tambe e reunion tuma lugá este dia 27, ku den wikènt aki nos lo por kaba ku por asta djaluna nos lo tin un bisa un final den e lokual ku nos ta bin ta traha riba dje des de e e solushon perdon ku nos ta trahando riba dje ku nos lo por trese un solushon akinan mi ta sigur e ora ku tur esnan ku tini pa lokual ta dan rekening na Giron por ta trankil ke men e ora no solamente ku basá riba e moratorio ku Banko Sentral ku eigenlijk ku ta esun ku ta maneha Giro for di 2013 i ku nan a pone ku kada rekeninghouder por lanta solamente 10,000 florin. Nos ta buskando den ki forma tur lokual ku enenan tin mas ku e montante di 10,000 florin ei tambe nos lo por tin un solushon satisfecho, fruktífero den e kaso aki i satisfaktorio pa tur. I nos ta bai bini kuné ta sigur tambe. No, mi ta kere di mi notis nos tene, anke mi no ke sigui forsa pa haña tende loke mi ke tende, pasobra mi tambe komo mi pasobra di di un banda dikon dikon mi bis'é dikon mi bis'é tiene un momento dikon pa ora mi wòrdu tilda ku ba kontestá radio promé kontestá di Sony i i Tiana Rosario promé sin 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 kontestá parlamento ami no ke gradisí bo mi ta kontento tende loke mi ta tendiendo mi sa ki direkshon e kos ta bayendo i desea bo forsa pa bo sigui traha riba i yega na un solushon i tambe un kos ku mi ta bisa bo tambe di nomber di programa aki señor Gisberta ta ku los bo e solushon e hendenan ku a faya si mester mester tuma medida ku nan pa evitá bo si kon mi ta roga pa e medida bo ta evitá ku otronan ta hasi mesun kos i otronan ta kohe kurpa. Mi ta kere ku ba e dan tambe bo tin un punto, señor Manuel. Anto na momento ku nos keda kla ku e lokual ku nos ke logra pa tur e hendenan, anto e ora nos ta ban wak di a base di investigashon ken un òf otro hende òf mas hende ta esnan ku bo por bisa ku mester haña òf karga konsekuensia. Eseinan lo haña sigur sigur e momento pa nan karga konsekuensia. Pero awor aki nan atrobe pa tur henter e komunidat, esnan ku tin e rekening aki, esnan ku awor aki nan tin asen ku nan no por yega na dje, eseinan ta esun ku ta promé, anto despues nos ta bai pasobra. Pero danki di tur manera, mi no por duna e lokual ku lo mi tin gana di bisa awor aki nan, pasobra nos ta wardando pa bisa pa un par hende, pa mi mira un par di firma di un par di dokumento i na momento ku nos ta kla esei, sigur. Nos lo por anunsiá esaki anto ku tur trankilidat ku mi ta kere ku ta esun ku mas m'a pone atenshon na dje pa nos por logra. Pero nan ta komprendé, oyente ta komprendé si ta kiko ta kaba, ke nan ta sinta na punto di nan stul. Señor Minister, promé ku nos terminá mi ta ke tin tòg dos pregunta chikitu. Mi ta ke tòg pa bo a hasi e pueblo trankil pasobra nos haña informashon di un banko i un kooperativa ku tòg di hendenan awor ki as we speak ainda ta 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 un tiki impasiente, un tiki nervioso, bo ta bo tin e microfono awor ki pa bo por hasi nan trankil pa por favor. No, lokual ku mi sa naturalmente si bo bisa tin un banko, nos sa ku na momento ku a bin e moratorio outomátikamente ba shake henter e sektor bankario finansiero. Konsekuentemente nos a tuma nota tambe, nos haña informashon. Pa loke ta Prosper Bank ku ta e banko di di Kòrsou den e kaso aki 100% ku einan tambe a bin un run riba e banko tantu pa e lason na Kòrsou komo tambe e filial ku tini na Sint Maarten den e kaso aki nos por komprendé. Pero nos por bisa esaki tambe spichi ku tur firmesa den momento ku nos ta papiando ku nos ta bai bini ku e solushon pa giro aki ku ta esun di mas importante pa lokual ta e motibu di e moratorio. No ta siendo cu PSB tin ningun moratorio ni nada, pero mirando locual cu ta tomando lugar e situacion aki y mirando eventualmente no sa kico consecuencia mas lo por tin ora cu bo tin un banco cu por pasa den e situacion dificil aki, es un banco aki, ta laga mi papia di dje pasobra mi ta di gobierno, mi por papia di dje sigur, cu ta Prosper Bank, e tambe nos lo tene lo mey Den e solucion cu nos ta biniendo cu den Waldemar Pajiro pa nos por garantisa cu tur esakinan tambe por ta trankil. Pa locual ta un ban bisa credit union esey si mi no tin informacion. Si tin informacion riba esey cu si e mester yega na mi tambe si nos lo pone pa tin trankilidad. Pero nos ta bini cu algo keremi, nos ta bini cu algo pa pone un trankilidad total pa no solamente e dos banconan aki pasobra ta bay mas aya nos ke trece un trankilidad mas tanto posibel den tur e sector bancario financiero. Den su totalidat, pasobra pa loke ta e parti finansiero nos sa tambe ku bo tene sigur. Enia, kaminda bo tin mas di 35,000 hende ku tin e nan ban bisa nan polisa, sea ku ta pa polisa di seguro i òf di penshun, ku nos sa ku ta bou di noodregeling, esei tambe ta unu ku tin atenshon ku mas lihe posibel. Nos ke pa tin un klaridat riba e parti ei pasobra nos tin ku sòru pa e hendenan tambe ta tumamente trankil pa loke ta e polisa ku nan tin di whatever tipo di seguro òf di penshon ku nan tin. Nan ta bini e anunsionan ei tambe i nos ta traha p'esei bin kla tambe. E trahadónan ki kon bo mi ta imaginá mi Pasku aña nobo ta biniendo mi ta sinta tòg si mi ta un trahadó di un di e dos bankonan ei tòg ku e nerviosismo di ke ta prepara di mi futuro. E lokual ku nos ta trahando riba dje, mi por bisa ku en prinsipio e trahadónan ei no mester tin ningun babisa motibu di un preokupashon, pasobra den solushon ku nos ta bai biniendo kuné no ta asina ku esei ta bai pone ku ta mishi ku ningun trahadó, al kontrario, pasobra den solushon ku nos ta bai tin hustamente bo mester tin e trahadónan aki pa bo por kontinuá. Naturalmente, den e solushon final, e lokual ku nos ta yega na dje ta nan ta disidí ta kuantu ban bisa empleado si òf no ta kontinuá kuné, pero awor aki nan loke nos ta trando no tin motibu di bai mishi ku ningun trahadó. Laga mi pone esei ta lokual ku tin na e momentonan aki riba mesa. Pero demas, ora ku nos ta kla ku e totalidat ku bo tin kontinuashon òf garantia di lokual ku ta bai keda ehekutá, Esei nos mawak naturalmente kiko ta bai bira e final den totalidat di trahadónan ku tin mester, pero un bia mas si bon kla na e momentonan aki asuntu di trahadónan ei nan por ta trankil. Ok. Señor Minister, nos di di nos parti no bo a keda manera gago aki pasobra bon notisia pa tur hende Correcto. mi ta kere no bo ta mihó. Fin di aña tòg despues ku e aña aki tòg no tabata demostrá di tabata bai mira bira e dje mihó añanan. Nos ta sera tòg ku dos bon notisia. Alison. No, nos ta tambe di añadí. Hende gewoon na esaki mester sigur pe nan di giro un bon noticia. Awe nan por sali cas bay punda haci nan compras nan semper modera manera semper si cumpra loke bo mester pero tin un motibo pa nan ta trankil awe minta y bay na misa Aurora Maya minta meskos ku ami i abo señor Gisberta dus i tenta tosa pasobra en sa ku bo tuma bo bo tuma bo di mester tambe. Ma sinti pa mi. Na, danki di mi parti tambe, danki na bosnan pa oportunidat un bia mas Shori permiti mi atraves di bosnan programa desea henter nos komunidat tur kos bon pa e dianan di fiesta aki, bon Pasku naturalmente tambe un bon kabamentu i kuminsamentu di pa un aña nobo. I cual tin rependiente, nos ta trahando e solucion, nos lo bay logra pa esey. Ta tur e locual cu ta nos empeño, ta esey nos ke concentra riba dje. Tur cos bon. Danki. Di nos parti tambe tur cos bon pa boso tur. Rutsen Lucas. Rutsen. Bon dia, bon dia. Bo a comprende ta tin motivo suficiente pa bo warda pasobra mi ta kere Mi mester warda. cu e hende e hende hendenan cu ta tin un tiki sean e miedo I tin kere mi, ta hopi hende tabatin hopi problema ku e desishon ei ku a bin ònferwagt, ku nan sa unda ku e, awe nan ta yunti ki alivio, pasobra tin un kos na kaminda, Amparo! pasobra kaminda ku Charles hendenan Cooper! por por ta trankil Tema sincera. i nan por ga nan por ga nan ta nan sèn i nan por kuminsá hasi kompras fi awe numa, no bay gasta pa loko, hasi bo no ta Kumpra tin, loke bo mester. kumpra loke bo mester. No cumpra mas cu mi nan bay ke esaki tambe ya pasobra cu por favor shona. Rutsen Lucas. Señor Lucas. Bon dia, bon dia. Bon bini. Si. E gai riba ta obra. Semper. Ta nos ta nos ta bay trae hende no. Aha. So hende semper ta varia. Dios ta un liña tin. Un liña tin Etienne. Alison y oyentenan. Un liña tin. Se mi ta un ferviente creyente, mi ta un pecador. pero semper pidiendo misericordia y pordon tur dia. Mi no ta perfecto, pero tog. Y un cos mas tambe, no, prome nos cuminsa bay den mas di contenido dje programa, mi ke, mi ke pa, pa tog nos ta un tiki positivo, no, un tiki mas speransa. Aparentemente, mi sa ke pueblo a bira manera cos cu tur cos ta robes. Delaste un cos, e hende ta pega manera mi sa ki manera balsem mi sa mi sa lijm mi sa con riba algo negativo Pero que bo mi por imaginá uno nan ti si mi por comprende bo por imaginá nan mi tin comprension situacion falta de confianza bo den mi zapato mi ta comprende esey pero un lek di speransa so un lek esey nos mester tin si un poco di fe no hopi un Poko riba dje nos ta basa. Pero si bo no tin fe, bo tin speransa, senk bo ta senk bai abou huntu ku otrosnan ku ta yuda bo senk. Pero obviamente ta tin hende ku ta tin speransa pasobra nan a keda resa pa e kos bin bek na su lugar. A lo menos ku awe nos por bisa ok, nos no ta bai rock rock bottom, nos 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 Sí. Manera bo bisa wor, manera bo bisa wor Intian, en berdad, paso hopi bia tin bia nos ta lubida no, nos mes. Por ejemplo, december kidan, ta un salario di hopi hende tin. No tin cash bonus ni nada. E mes salario di october, november bo ta cobra. Pues bo tin cu tene cuenta con bo ta gasta, maneha bo cen. So, januari bo a cobra awor ki dia binti, diesocho, te dia binti pico trobe bo ta cobra. Y un cune, un rato, un rato, hunto cune bo haci algo extra nan, cu bo, bo a bisa wel, bo cumpra di cos extra. Ey mi ke yega. Anto, bo tin mag. Bo tin derecho, pero na mi di. Pero ta mesun salario di september, october. Mesun. Ke e sèn ku bo tin pa gasta pa kas òf pa yunan a bira menos su rino. El a bira menos, pero tòg mi por komprendé. Mi por, wak, nada den mundu no tin mester. Bo no tin mester di kome ayaka. Bo tin kome si. Mi sa bon mi, mi come si. Voor bo ta haci algo extra, e ta bay tan mi sa Ten ten costo costo di. di bo portmoney, Ja. di bo presupuesto. E ori, e e ten un e te bete pega. Pa bo salba e cos ta haci cos normal of si bo ta haci algo extra mes, na midi. Cla. Si si den bo cas no bo no sa come calacuna, bo ta come loke bo ke, loke bo por afford. Ta na bo cas, ta na bo hogar. Wie nan di bisa bo? Bon mister. No, bo ta haci loke bo portmoney por afford bo. Bo portmoney por bisa bo tanto mi por cumpra, tanto cos mi por haci. Cla, a caba. Bo sa duerme tin bia no, bo mira hende cu ke mende clico den januari, hopi cos ta wou tira afo cu nan no a cabe come y nan no a cabe gasta. Paso, Dikon? Kos di mas. Dikon? Pasobra, ya, e ta un kos leuk, tur hende tene un kos na moda. Tiene, mi sa tiende como aparato, no, Alison? Un bia no us'é. Un bia no us'é. Sende, paga, el a traha bon, despues kla. Cuanto bes seishen, sheshen lo? Pakiko? Lek para no. Bo mester cumpra un cos cu bo ta haci uso di dje. Ato biniendo bek tambe, nos a bisa bo di parti religioso, nos mester ta tog con tiki mas fe cu speransa. Awor di misa Aurora, e dia bai bai tog, ma como de bai? Ma bai, ma bai uno, ma bai uno. Oh, sikiera un, un ta bon. Uno bon, uno Nos no cuminsa un camino bastante. Bo no cuminsa un camino, ba bai bon. Ba bai un ta bon. Otra mi bai dos. Porque ainda mi tin, ainda hay que mi tin chance. No se bisa, no se bisa, Alison, e ta bon camino. No, no, falta, tres falta, tres mas. Bo bai un dos mas, bo, pasa, bo bai bon direccion. Bo, bo bai dos. Ki bastante ya wey? Ki, ki, ki ta e mensahe ya wey? No, a inter e siman ki bo biso bin ku mensahenan di mision. Anke ami mes tabata na mi Santa Famia, mi a splika por ehemplo kon Maria bai serka Elisabeth be duna e notisia. Ken ta Elisabeth? Elisabeth ta mama di Juan Bautista. Elisabeth ta ku Zacarias tabata un pareha ansiano, ento pa kon Elisabeth tabata steril. Bo ta konta rei nan ta ansiano ku steril. Steril. Wak rato, wak rato. Wak rato. Anto tur tog Dios a obra kaminda ku Elisabeth por a sali den estado i haña un yu importante den nos historia ku ta Juan Bautista. Es importante ku ta e pese de do esun ku ta kana prome ku Cristo habri kaminda p'e. Juan Bautista, profeta straño, ne? Bo ta kòrda kantika nan ta kanta? Wai, bo sa na e kantika di di misa, bo keda wak manera wowo manera ka. No, kuminsá kantika di ya. Juan Bautista, profeta straño. No. No, esa. Algo ni thuis, no, ni thuis. Ya ta nada, nada. Bo ta manda Awo señal. seria? Sí, como laga. Sí, entonces el hoy toca tur hora, ¿no? Si bo tiene background te queda no se bien, sí. Sí, viniendo back. Bon, van back. Anto que te pasa hoy, ku abai e mensaje, e mensaje abai pa Bo sa duna duna un bon mensahe. Pero ke ta pasa, nos aki ta nos hopi bia nos ta kusa hiba e mensahe robes. E mensahe ku trese tenshon, e mensahe ku trese bululu, loke sea no. Anto ora tin e bon notisia mes, aparentemente poko hende ta bisa koe e kila no e notisia. Pasobra e tin e tin sous di di Negativismo, negativismo. di bochincha. Bo sa, o, por ejemplo, tin hende ku mi sa tin hende riba mundu aki na Kòrsou en tambe ku no gusta solushon. Paso, Sí. pa ora solushon bin aparentemente Den, den ta buska problema den solushon. Sí. Paso aparen ora ora solushon bin ya nan por sigui. E luz a paga. Sí. Mas, anto, ban, mas bisa bo, e kon ta logra. Kiko di? Anto ora bo logra nan ta, logra nan bisa pa bien. Nan ta bay wak. Pero si, pero. Tin kos bay mes ei, ta sigur. Pero, o mes kos tambe, no, bo ta lesa, bo ta lesa, por ejemplo, no bisa, un drogadicto, no? Drogadicto, bo ta bisa, oh, ma ki dia bo ta cambia? Bo ta lesa p'e cambia, p'e bin misa, kiko? El a cambia, el a stop usa droga, bisti nechi, haña un bon trabou. Ora nan misa, hmm, mira ei. Den ku shushi ta komi. Ma mi por fabor, ba resa pa la drecha. Ora drecha bo no tira su cara, ke ta amo ta amo ku ta kanda shushi, ta amo ku ta kanda pidi mi sen, tur e konei. Oye, anto bisa no. Dikon? Dikon? Ta p'esei mi ta bisa den e momento aki nos tin hopi hende ta ta den tempo aki ta sa bai misa di akuerdo un nobena. O tin hende ta pret no, tin hende ta bai nueve misa di aurora, Pasku no ta bai. Wak, wak. Ke men di un warato. Ma tende, ma tende Alison ku bicho ta papia poko di ei. Ke men den El a bisa, anto it makes sense. E hende ku no ta bai nueve nueve dia nan promé, bo ta sinta extra extra ban ku sapato ku ta perde. Pa bien. Ta perdele ku un shimis. Pa bien, el a bin. Pompa i rola. El a bin, el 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 a bin, el a bin. No, Sí, pero keda contento. Keda kuminsá bo. A No, bai nueve. no, keda contento ku bo haña un hende ku a bin misa. Abo ta ei tòg? Bo ta kòrda ku ora ku e e e e e hende a pèrdè su reunion shen kaden, un a pèrdè. Un a pèrdè. El a keda reunion para, el a buska esun pèrdí. Esei lo e buska. Kada hende ku bini den misa no, yama Dios danki. El a bini te rain, no, no wòri. El a bini. El a bini. Sin nos ta kontentu. Pero O nos ta bai. Pero ami ku bai tur nuebe dia mi keda pará patras so. Un ta nada, bo ta hasi sakrifisio. Bo ta hasi sakrifisio, Dios ta keda kontentu ku bo, Alison. Pasobra bo ta, bo ta, ey mi ta kòrda un biaha ta tin un kos aki na na, aki na Pieter Mike, nan ta konta mi. Un señora ta bai di katedral aki, tur biaha ta sinti un kaminda, dilanti sinti un kaminda. Ora ta tin un aktividat, nan a kuminsá guvernor, mi ta kòrda kua guvernor nan. Ora nan a bai e señor sinta, señor di mi ta lanta, ta keda mi sinti semper, nan ku e señora no kere lanta. Ta kere nan a bai splika gobernador ku nan a bisa nan bai dje. So señor tur dia ta bisa na misa einan. E ta bisa ki misa awe. Awa ku nunka ta mi misa awa bo ta sinti nan. Pero mama bisa pa tòg. Normalmente bisa su misa di bo, misa di nos tur. Anto e carne perdi cu no sabi misa keda contento. Loke mi ke. Pero e carne perdi cu nunca sabi misa. Un ta na el a bin. Pa como ta kita sapato pasobra sapato ta perde. Pasobra el a tuma sapato lie lie pa no perde. Anto esei ta e rumannan pasobra sapato morde pio cu bulldog. No. Bo a bisa den forma tòg, mi bisa purba tòg, no, di keda kontentu. For ni ora bo ta bira egoista, no. Awor, awor, kiko, di komo ta relatá e echo di ku Amsterdam kila poko na bai misa Pasku, e sun bani boi? No sa problema, no, no splika dikon, no splika. Dikon bo mester bai misa Pasku pa komplementá? No, no, mi sa ku nada mester. Ami a bisa, por ehemplo, tin, m'a duna e kos, bo ta manda e kos, bo ta kome un, un aperitif. Anto plato principal mes bon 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 tin. Ma mas ma ma dune. Tin tin motibu, tin hende ta tin hende ku ta bai misa di ora ora e paso na lanta malu. Ègt malu, malu di salu. Anto nan por bai. Pero tin hende bisa no, nan tin hende ku lanta malu pasobra nan a kome di anochi òf Bai un parada, loke sea Noche Buena, y momento meinta nan ta lanta asina lat. Kico ta Noche Buena eigenlijk? Ey, Noche Buena ta, den eigenlijk un tiki mas latino, ta e bisu di Pascua anochi. Pero dikon buena, dikon no mala? Don, no, no, mala por ta, no, no, Pascua por ta mala. Dikon Noche Buena? Bon, ta un palabra ke bini, pero e ta bon, Noche Buena. Awor mi ke bisa esaki, mi ke, mi, mi, mi ke ku famia, kome. Te celebracion E celebracion si, di famia. Celebracion di Pascu den famia, sigur sigur. Pa pa bo haña dia dos or di anochi? Correcto, si, si. Si, ah, ok. E nos costumbre, usa, bo sa, pero e tabata noche buena echt un, un cos otro, segun mi latino, logada latino tiene mas cu nos, mas cu nos. Si nos puso bai nos misa. Anto despues bin na kas. Di misa na Kòrsou anochi dja dia 24? Sigur no si. Hopi nan djes un or, djes or. Den horario. Te ora misa di Aurora. Kòrda mi Ariel pa mi mande pa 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 Angelo. So nos ta bai lista ku e sa den tur medio di komunikashon. Ku bini bek. Anto bini di Pasku no mi ke bisa tòg un anekdota. Un un anekdota kaminda ku un angel a bai si ku un persona. Un señora, un señora, un señora di, no sé, dice, di alta, o sea, grupo, Postura, alta sí, postura. status. Anto él dice, señora, mi te buena noticia pa bo. Awe noche Cristo bisca bo. Ki te bisca bo? Cristo. Ok. Jesucristo bisca bo. E señora contento, so un ángel dice él cu, e señora drecha, cuminsa drecha cas, bo sa, saca su glas tan di cristal, su bati na porta, el hay mucho hombre cu ta laba auto, puntra cu e po Laba o señor. Señor, no, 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 awor ki no, pasobra mi ta poko druk, mi ta misi ta haltu. E di, señor, bo auto ta na lodo. No, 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 bai pasobra mi por awor aki, mi por no. Bo, spera rato sin señor a bezig ku decha di kushina ku nan, pa na por atrobe, un señora a sa den estado, señor a strika pie tur ora, no. E di, señor, ku bai, ta di basi bo yama mi, bo no sin paña pa strika, no. Señor di, no, awor ki no, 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 no. Bin otro dia, mi ta mi ta breu ku bishita haltu ta bin. E di, Señora, pero kos ta ketu pa mi. E di, No, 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 bin fe Pasku. Keda asina. Despues bo a bini por otro bes. Señora musa falta kaba kada bes. Loke ta mekaniko, mekaniko mi punta ku tin yabi dies. Señora, ki bakeri mi ta garage ta keda. Osea, mi ta bin kore ku nan mal orde. E di, Señora, ta ke pasa awe? E di, No, no, awe ta bishita haltu. Si gaya bai shete ora bati, ocho ora bati, dies ora, si ku hamber dale di kome no pasobra Cristo yega. Menta tur delusioná, bo sa decepcioná, el a angel a pasa. E di mira niki, mi sa nunka ku angelnan ta mentiroso. Angel di kua mentiroso? Ayera bo a bisa mi ku Cristo bien a bisa mi, mi bishita mi, mi a prepara mi mes anto e no bini. E di no, señor, bo tin rason. Cristo mi skapa tres bia ayera. Den forma di bushon laba auto, e señor di stad ku buska pa strika, e mecanico pidi bo yudansa i bo kore kuné. Pa spliká bo hopi bia nos ta warda e Kristu ei nèchi. Loke ta bini Kristu den un otro forma, m'a duna un anekdota pa bo sa, den otro forma pa bo mustra e momento ei ku hopi bia e hende ei den Kristu ta, e hende skondí nan. Anto abo ta kore ku nan na mal òrdu, bo sa, anto kos ta bisa mi ta bisa e temporada di Pasku nan no no balotá yu hende. No asina, no, no celebra un Pascu di un Pascu di, nan bisa un Pascu di, di ham cu, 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 sa, pikele ayaca, no. Celebra un Pascu caminda abo principalmente tin pas cu bo mes y pa cu otro. Pasobra bibia nos, no, nos ke, nos ke ta nos mes, no, anto ami, di dos ta ami, di tres ta ami. Tin di foor, bo ta gana 10,000 el of 5,000, lo ke sea, tin di foor cu no gana nada. Ante hende ainda bo ta ultrahé. E bai traha, nan bo. Of si bo traha, traha un job pa bo, bo ta, bo ta bira pa pagué, lag'é ba prijs. Ken, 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 no, por fabor, por fabor. Pasobra. No su pidi despensa mas. I keda humilde. Ke esei ke men? Sera bo mes, dos pia riba tera. I Ser tambe íntegro. Un hende tin sabi e ke papia, e ke papia, e ke papia, pero e no ta, e palabra despensa no ta sali. Ki. En ke por sali? E no ke por sali. Mi ta duna un bon ehemplo, no? E den siman ki mi sa por escucha mi, un persona skibi algo robes pa Facebook, un cos religioso. Mi a tuma contacto cune, el a bisa mi, bo sa ki no, check bo Bijbel, no sa papia cu, mi di cune, check e my werk. El a my werk bisa mi, no, bo tin razon, señor Lucas, bo tin razon. Kebra nos a corigi otro discreto. Mi para tira riba Facebook na su cara nada cune, nos asina tin bia nos tin cu papia cu otro, yuda otro, corigi otro di forma discreto. Cla, con worde soluciona. Awor bo ta bai, ah, mira un bobo ei, of mira un señora bobo ei. No, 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 no. Pakico? Yu hende bobo. I bo ke, bo ke pa nan abo bobo. Bo no yama hende bobo. Mi bisa tur loke bo desea mi, un hende ta pensa, siña esun ku no sa. Hende ku ta bobo, e no sa. Bo ta siña ora. Bo ke siña ta otro kos, pero siña ele. Duna informashon. Dia di Pasku ku ta bin keda nan, hasi bon obra. Hasi bon obra, laga un hende ta un mion hende pa mañan. Pasobra un mion hende pa mañan no, ora nos ta bai no, nos ñetonan ku bisañetonan no lo tin un Kòrsou den man di hendenan bon formá, hendenan bon, positivo, hendenan ku por yuda otro, no hendenan bo sa ku karakternan destruktivo ku otro. Anto nos mester laba Pasku. Pasku mester ta un ambiente di pas, trankilidat, armonia den famia ku otro, yuda otro. Bo bai misa, un ta nada. Hasi bon. Bon, so no mester bale pena pa bai misa tur contento tra tende malu. Mi, no, anto bo ta bai tambe, bo yena na supermarket nan aki. Laga nan mucha nan carga shen saco pa bini auto, bisa nan danki bon Pascu. No, por favor. No, no, sí. No, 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 no mi cos pa mira, yama danki anto. Po mucha mi ya, no bisa nada, so bo no obliga di dune. Pero no, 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 no por. Eso, eh, esei. Esei bo bisa ku, esei ta misa ta mi mensahe di Pascua be mismo. No, danki. Mi mi ku nada. Di nos parte tambe mi kier a felicita, uh, yama danki pa tur e escuchadornan di Tribuna Popular. Nos ta spera ku nos ta sigui konta bo. No, ami, ami lo hasi le usa oportunidad aki, mira, mira polis indica nos caba, ku No ke sin skucha djaluna awor. Djaluna awor. Resumen di noticia. Di resumen di noticia. Nos tambe, Tribuna Popular tambe lo tei tei nanan. Korekto. I mi ke mi ke bisa ki si no. E programa ki ta un programa hopi skuchá segun rònt mundu. E ta rònt mundu, e bèrdat. Si, e pabien, pabien nan pasando dos. Felis Pasku tur kos bon, inkluso e hendenan ku no gusta mi, mi ta pordona boso, mi ta pordona boso, mi ta stima boso, tòg, tòg. Tog, tog. Anto mi mi disculpa si e aña kinana mi por haci pasan algo cu mi no tabatin e intencion di haci. Bon, tur es bon.